Noma bukuphi sithe zekhethelo njengamanje ezabakhethiweyo ngampela golden hour kuwona wonke umuntu osilalele njengamanje, sithi volume ibe phezulu kumagumbi abanomhlaba. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Sigijima mnandi mfo wangobe. Njengamanje siphethe uKing Zoso, siphethe ngala kulesandla sobunxele siphethe umsakazi ongadumile, akadumile lo msakazi, kulungileke, kodwa ke soyibamba kanjena nje, ziyothi inqoma nqi ku 12 o'clock sesiyidede inkundla. Kulungile ke bafethu, amabhinqa wavote ku Twitter, i-poll ibekiwe laphana ku Twitter. Alright, zichazeni ke madoda, siqale ngomsakazi ongadumile, ubani lensizwa? Kunjalo wengane zakwethu, angibingelele eKhozini FM. Igama lami ngu-MC umsakazo ongadumile ngomfo kaMagwaza, ngidabuka phansi eShowe la ngidabuka khona, kanti zezintombi nezinsizwa. Likhulu isho mfo kaMagwaza, ngeke phela. Uyazi ikhulu ishowe lelincinyane bakithi. Sifuna ukwazi isigodi mfowethu. KwesikaMpungose isigodi phansi eShowe la ngidabuka khona. Alright. Amen. Okay. Ngizwa kahle. Yeah, uhamba no King Zoso. Inkosi eyintatheli. Yebo. Ngoba inkosi eyintatheli. Yebo, hawu hey, kanti uyangivuma. Eh? Alright, ngibingelele lami igama nguSiphiwe mfo kaNtombela, abaningi ke bangazi ngazo ke Zoso. Manje uyakuvuma insizwa mfo kaMagwaza ukubiza inkosi eyintatheli kwathi coso lolo. Hayi, kwathi coso lo vele, bengimtshelile vele ngasho ngathi mfethu nyula, ngoba manje nyula nje kusa early wendoda. Uzokuvuma umfo kaManqele lapha kweyivuthayo. Eh? Manje hayi ngeke ayivuma mfo kaManqele leyo. Okay bafethu. Cha, hayi kuhleke insizwa. Shuthi ke namhlanje ke njengoba usuzuleke nje ke bingelela umsakazo ongadumile, MC umsakazo ongadumile uKing Zoso, intatheli edume kakhulu lapha nako kwezinkundleni zokuxhumana nako YouTube. Ngeke ngivele ngunikeza yena uKing Zoso, mina ngizohamba. Ngibeletha uKing Zoso mina. Mina ngizobeletha la ngumsakazo ongadumile. Vele inkabi yami ungobe vele. Ake sihambeni umsakazo ongadumile, ngeke ngikuzwe ukuthi uphethene emgodlagodleni wakho. Mfowethu, ukuze ngingapholisi amaseko ngenxa yesikhathi, asivele siphuthume sishone phansi noma ke phezulu lapha ya Olundi kwaceza, siyolanda ke insizwa. Mangabe ngithi ijuba ayikhona konke ngifuna yenzeke ke manje, ngoba phela sizokhozina ngithi ngihambela phezulu, angazi ukuthi kuzokwenzakalani, ngifuna ukuthi kuyakaze no nesinedolo kusho kakhulu ke manje. Manje uKing Zoso vele washaya uvalo isuka nje. Lalela. WeZoso kahle wena. Innocent. Akasathukile. Hawu lutho usayele kakhulu. Ake amazwi mfana. Ubheka lapha ku Twitter ke ikhona ke ipoll, uvote ukuthi ngabe ke uhamba no King Zoso noma uhamba ke no MC umsakazo ongadumile. Kukhona olungayo, kukhona olufungayo, wathi ngeke ibe lutho nangakubona. Abone bona bona umuntu wami adala nje, ngijabule mina la ngikhona. Kukhona olungayo, kukhona olufungayo, wathi ngeke ibe lutho mangehlukana nawe. Yabona bona bona umuntu wami adala nje, ngijabule mina la ngikhona. Kukhona olungayo, kukhona ohlanganayo, wathi ngeke ngibe lutho mangehlukana nawe. Yabona bona bona umuntu wami adala nje, ngijabule mina la ngikhona. Kukhona olungayo, kukhona ohlanganayo, wathi ngeke ngibe lutho. Lapha ngabona khona wami dala nje, ngi-happy. Kukhona olungayo, kukhona ohlanganayo, wathi ngeke ngibe lutho. Lapha ngabona khona wami dala nje, ngi-happy. Kukhona olungayo, kukhona ohlanganayo, wathi ngeke ngibe lutho mangahlukana. Lapha nabona khona umuntu wami adala nje, ngi-happy mina la ngikhona. Ngitshelele lijuba uthi baqhuba phambili. Abakhuthanga vele baphatha kahle sekulungele ithuba. Nimtshelele lithuba ezokuthutha phambili. Abakhuthanga vele baphatha kahle sekulungele ithuba. Nimtshelele lithuba ezokuthutha phambili. Abakhuthanga vele baphatha Angafike baliphatha kahle selikhuluphela ijuba. Cha, ngiyakuzwa mina wemsakazo ongadumile, ngiyakuzwa mfowethu. Hayi, wayivula kamnandi, wayivula ngomzukulu umntwana wasegazini kwaceza. Ethi ijuba. Ngicela ungangibambezeli. Yeah, Nabo wavuka-ke manje. Ngithi njengamanje ngiyakumqoqo wey'ndondo, bayamazi umuntu owayeqoqa iy'ndondo ahambe nazo zonke iy'hlwele, engisho ukuthi ngizohamba ney'hlwele kade engananga umsakazi njengamanje. Bonke bese bethembile bakithi bamvotela. Njengamanje ngihamba ney'hlwele zakhe ngithi amakezi amahle madoda. Hawu hawu hawu, sasigibele njena. Hawu bakithi, hawu Jesu, sasigibele njena. Hawu bosa jabule zonke izinto bakade ziqoqothe. Hawu suka. Ngeke ngihamba nazo zonke iy'hlwele. Bese memeza ithi sahamba sonke. Sesembe. Ithethe, ithethe. We-PK wakwamthumba zitetelelwe zishayane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. We-PK wakwamthumba zitetelelwe bafana bami sibhonyane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Uzothula kashele zitetelene babo sibhonyane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Wemzothulwa kashele ziteteleni bafana bami zitekane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Wemakaye wezwi lomzansi zitetelene malume zibhonyane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Wemakaye wezwi lomzansi ziteteleni webafana zibhonyane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Webafana benganawe ziteteleni bafana bami sibhonyane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Wemdonso mdonso mdonso ziteteleni sibhonyane ngengoma lapha emculweni kamaskanda. Oho! Ngicela ukubuza webafanyana siyodibana nini njengoba nikhwenza kanjena, kaze siyoshayana nini? Bengicela ukubuza webafana siyoshayana nini njengoba nikhoma kanjena, kaze siyodibana nini? Ngicela ukubuza webafana bami siyohlangana nini njengoba nikhwenza kanjena, kaze siyobonyana nini? Siyobonyana nini? Sasho kamnandi bafethu, sikhuphuka kamnandi ohlale sigiya ngengoma sibambe kamnandi ezekhethelo ezabakhe. Ezabakhethiweyo. Awusuka, awusuka, awusuka. Ha! Iyodibana nini? Indidane lena bafethu, amageza amahle. Kunjalo nje, ayibiza ngeindlela eziningi ezahlukahlukene. Udiliza imbewu. Lalela, Awuzohamba lalela, insizwa lalela. kosala ibongo madoda. Ah, suka. Ah. Alright, siyabuya ke manje sithi ya msakazo ongadumile. Umsakazo uphetheni lapha? Ngibhonya uKing Zoso. Nathi ikhanda libomvu. Weather Beings, kunento okumele uyikhumbule ukuthi labafana abancane abasafikayo emculweni kaMaskandi khonto abayenzayo, bayashisa bathi bhe. Asambe ke manje shone phansi, kunengoma elapha eNkandla engifuna seyilanda khona njengamanje. Ngangade vele kangifisa ukuba umsakazi, ukhumbula igama lami ngumsakazi ongadumile. Ngangade kwasangifisa. Mfana wami omncane, usemncane King Zoso, asambe seNkandla lesakhona. Ngamalazo la nensizwa njengamanje. Ulimit ufakanala uthi ngangade ngangifisa ukuba intatheli khona ngizotshela abantu ngayo. Khona le ntombi engishisa la, khona engishisa la. Ah, suka bantu. Khona le ntombi lengihluphayo bakithi. Ake ningiyeke, ake ningiyeke, ake ningiyeke, ake ningiyeke. Ngithathele lapho. Ngisaba ukuba intatheli, ngisaba ukuba umsakazi, khona ngizotshela abantu ngomuntu wami, yimi yonke izelyoshona ilanga. Ngisaba ukuba intatheli, ngisaba ukuba umsakazi, khona ngizotshela abantu ngomuntu wami, yimi yonke izelyoshona ilanga. Ngisaba ukuba intatheli, ngisaba ukuba umsakazi, ikhona ngizotshela abantu ngomuntu wami, yimi yonke lizelyoshona ilanga. Awusaba we, ngisaba ukuba umsakazi, ikhona ngizotshela abantu ngomuntu wami, yimi yonke lizelyoshona ilanga. Nase ngashawa uthando, nase ngaphathwa kahle, umuntu wami mina ungiphathisa iqanda, oyiqanda udala uyawugeza umoya wami. Nase ngashawa uthando, nase ngaphathwa kahle, umuntu wami mina ungiphathisa iqanda, oyiqanda udala uyawugeza umoya wami. Wena ungabona ngijabule nje, wena ungabona ngikhuphele nje, awulimi impatho yomuntu wami, yomuntu wami, ngoba uyangiphethe kahle. Wena ungabona ngijabule nje. Shaka mnandi ke uLimit umfokanala uthi hawu ngifisa ukuba intatheli, ngifisa ukuba umsakazi khona ngizotshela izwe ngempela ngothando oluvuthayo enhliziyweni yami ngomuntu wami. Ingoma ke le khetho lapha ku MC umsakazi ongadumile. Hayi ngiyambona uKing Zoso uyajuluka. Kade ngimtshela ngithi njengamanje ngimbambe ngamawashing njengamanje, awubheka njengamanje ngisakhona futhi. Ubuya ngayiphi nakonakele? Ngisakhona eMsinga, akuphumeke eMsinga bakwethu. Awubheka njengamanje ngilanda uKing Polite uthi nje kuyazenzakalela wema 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 iyakunyoza iyakunyoza yazi ngeke mambeni ma security Manje wenza kimi ufuna ukwenza ma security mina kanje. Ingoma yami Inkosi yamagcokama, inkosi yamagcokama. Ezekhethelo ezabakhethiweyo. Romance mani nawe kazozakalela ta. Angizuye umuntu eromance kodwa mani nawe kazozakalela ta. Angizuye umuntu romantic mani nawe kazozakalela ta. Mina angizuye umuntu romantic mani nawe kazozakalela ta. Kazozakalela ta. Kazozakalela ta. Kazozakalela dali, kazozakalela dali. Ngithola senze ngamaflower, kazozakalela dali. Ngithola senze ngoshokoledi, kazozakalela dali. Mina ngisuye umuntu romantic, manginawe kazozakalela dali. Manje ngisuye umuntu romantic. Nganginawe yazi ngakalela da. Angisuye umuntu romance kodwa manginawe yazi ngakalela da. Angisuye umuntu romance kodwa manginawe yazi ngakalela da. Angisuye umuntu romantic manginawe yazi ngakalela da. Noma ngabe uthando mina angilazi into enjani. Yeah, noma ngabe uthando mina angilazi into enjani. Yeah, noma ngabe uthando mina angilazi into enjani. Nginothando, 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 Siceba imfethu inkosi yamagcokama ithi kuyazenzakalela njena nami angisumuntu romantic kodwa nje kuyazenzakalela ngesigijimeni imfoka ngobe esihambeni seyitolo ngaphambi kokuthi sihambe sekumsakazo ongadumile. Ama Spa Rewards akulethela okuningi ngempela nge 4 days of even more kusukela ngomhla 29 March kuya kumhla ka 1 April njengo 2 kg weselati brown sugar ngo R37.99 no 2 liter we sunfoil noma iSpa sunflower oil ngo R54.99. Spa Rewards asayine uthole ukutheka. King Cetshwayo ekuseni emini ntambama silungisa umonakalo. Ngumeya waseKing Cetshwayo ukhansela uThamsanqa Ntuli ngiwazisa umphakathi waseKing Cetshwayo namaphethelo ngengoma kaGudi ezoba ngomgqibelo mhla ka-30 so ekuseni ngo-8 usuku lonke lapha neNkandla e-stadium kobe sekuba nabaculi bomaskanda bobenandisa. Ngifisela abantu baseKing Cetshwayo iphasika elinokuthula nelinoNkulunkulu sengathi nabahamba emgwaqeni besuka emadolobheni uNkulunkulu angabavikela bafike bephephile bemnandi emakhaya kube ngabikho umuntu ochukuluza omunye. King Cetshwayo uhulumeni onakelelayo futhi uhulumeni obuyisa ithemba. EKing Cetshwayo ayikho indawo yamavila. #sethembe siyathuthuka eKing Cetshwayo. Umzukulu wami awulaleli ngelinye ilanga emandulo emagqumeni alihlaza nasemasimini kashukela kwakukhona ushukela onsundu wodumo. Kungewona nje noma imuphi ushukela onsundu, kwakuyi-Hewlett Sunsweet Brown Sugar, umsundu ngusegolide kodwa usweet sithando sami. Kwathi ngenye intambama intombazane elungileyo yenzela ugogo inkomishi emnandi yetiye. Oh kodwa gogo, kunjalo ngizokwenzela leyo nkomishi yetiye ngoshukela owukhonzile. iHewlett kuphela nginika lokhu nginambitheko kuyisimanga nephunga elimnandi. Yenza sonke isikhathi sibe mnandi ngeHewlett Sunsweet Brown Sugar. Ubumnandi obuncane beHewlett buhamba ibanga elide. Ndlovu, amakhonya akalungi namanje. Eyithanda ngizizwa kahle. Umlomo wami unesimuncwana. Kanti buka nje amaqakane ezinyawo zivuvukele kanjani. Kuzokale ngathi inkinga yezinso nesibindi leyo. Ini sekumele ngithathe amanye amaphilisi ngaphezulu kwalawa. Amaphilisi ayikhathaza izinso nesibindi ukuhamba kwesikhathi. Uthenga ukuyihlanza. Mina bengihlushwa yithende engenkethayo njalo mangivuka ekuseni. Ngasizwa iBoldosinaro neNefrosolid aka Avogel. Sheshisa bongiyithola phi iBoldosinaro neNefrosolid emakhemese. Unganyakazi. Hlala noKhozi FM. Luhamba phambili. Kunjalo ke mlaleli oKhozi FM segijima ngempela ngiyabona ukuthi uKing Zoso laphana umsakazi ngathi ukudonsa ngenye indlela akakutatazeleli kodwa nje ziyakhala ehene ziyame kumali yakhe. Ngizonunguza lapha kuyipholi ku Twitter ukuthi lopha kubani ikhanda nje manje ngoba liyopha khona lapha lopha khona impela nje. Uthini manje uKing Zoso, uthini manje emsakazi? Kunjalo mfowethu ngenxa yesikhathi asivele siphuthume bakithi siphinde futhi sibuyele khona lapho senkandla ke manje semandaba. Akunanto ke engifuna sikhumbule ukuthi kade sisando nje kunquma unyaka siyathi futhi sesafuna sinquma unyaka futhi asambe sona nensizwa ukhuzana umfaka Mpungose mayisho kanjalo ethi hayi khona nyobe ngayibophi mangibopha ifindo lomshado futhi nami ngithi nyobe ngayibophi mangiyibopha mhlawumbe ngongena emsakazweni hawu kuyoba kumshado futhi kuyoba ngelona ishela asambe ngana kwethu sidonsa ukhuzana umfaka Mpungose phansi enkandla emandaba la siyakhona. Kunjalo mntaka baba. Wavele wajuluka uZoso. Mina vele, mina kahle kahle vele nginjalo nje, ngushaya khona usathi usuthi Uyajuluka. Hayi, jejele ijejele, ngiyabuya. Ufana udayisa ipholo kule game, kushube kakhulu ke manje. Uyodayisa ipholo fana, uyodayisa ipholo fana. You are the young. Yami ndoda. Hayi bo, asame Dlamini, sikwenze njani? Hayibo, hayibo. Weyo. Ezekhethelo ezabakhethiweyo. Ngizobe ngayibophi mina mangibophi ifindo lomshado. Akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele mina. Yeah, ngiyobe ngayibophi mina mangibophi ifindo lomshado. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele mina. Umuntu obe washala ekhaya usazoqhubeka washa. Akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele mina. Nomuntu obepheka la ekhaya usazoqhubeka apheke. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele mina. Uzungangathi mngangikethele. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Noma ngashada ngiyobe ngekho ejele. Yeah, uzungangathi mngangikethele. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Noma ngashada ngiyobe ngekho ejele. Njengoba mina la ekhaya bengihamba kuze. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Noma ngashada ngiyobe ngekho ejele. Njengoba mina la ekhaya bengihamba kuze. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Noma ngashada ngiyobe ngekho ejele. Yeah, uzungangathi mngangikethele. Akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Noma ngashada ngiyobe ngekho ejele. Yeah, uzungangathi mngangikethele. Yeah, akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Indlamlenze insizweni ithi ijele bakithi, yona ngoma yanqamula unyaka lena, kwathula kwathi du zasukuma ifundo kwasukuma umhlaba wonke jikelele. Asambe ngoba mfethu konakele manje studio mase kunjena nje. Kunjalo kanti ke njengamanje sithi ke nje ke i-Mother of All Maskandi Festival, indumezulu yomcimbi womculo kaMaskandi ozoba laphana ke eMoses Mabhida Stadium ePeople's Park ngomhla ka6 kuApril kuwona ke lo nyaka. Amathikithi akhona ke nje atholakala eTicket Pro nase Spa ngo100 rand kuphela. Kanti ke njengamanje singena ngohlelweni loluthela ngelokothe ezinhle, iyona ke i-Mother of All Maskandi Festival okuyindumezulu yomcimbi kaMaskandi ozoba laphana ke People's Park Mabhida. Ukwazi kabanzi nje ngawo vakashela kamakhasi zokuxhumana eMother of All Maskandi Festival kuzo zonke ke inkundla zokuxhumana. Kunjalo Khathide, njengamanje asekho ke sodwa bafethu, njengoba lokhu ubona nje lokhu ithelekile ihambeli zethu namanje. Njengamanje sengena insizwa idume kakhulu ngokukhalipha, igcwalisa iMoses Mabhida minyaka yonke, ihlala igcwele eqhuyisho phezulu, iqopha umlando emculweni kaMaskandi ngokukhalipha nangokuhlukanisa unyaka ke bafethu, iminyaka emibili yonke into engakaze yenzeke emculweni kaMaskandi, inqopha umlando lena ihlukanise kabili. Enisamukela insizwa yaseMandaba bafethu, samukela indlamlenze, samukela ukhuba kawozi. Kunjalo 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 kunjalo. Isikhona insizwa mfowethu. Makata zedudla. Akanoma ngizwa kahle. Hawu, uyabona ke ngikuzwa kahle impela manje mfowethu. Oh. Nazoke. Kumele kusondelwe phela. Obani abashuthayo? Hayi, njalo impela, njalo impela. Mfowethu, insizwa ishuthayo. Siyakubona lapha. Okay. Ekhangisweni zeMother of All Maskandi Festival. Hawu. Impela khona ade kumenyezelwa khona manje lapha uEric Mfoka Ngobe ememezela ukuthi nawe uzoba ingxenye yalendumezulu yomcimbi, futhi siyabona kuyaqhutsheka, kuyavotwa njengoba kuvotelwa ke manje top 30, okuyibona ke sebengenile ke manje ukuthi cha, nansi line up isikhona. Sekuvotelwa ke manje, kusukela lapho ke qhutshwa na umqhudelwano weQuantum. Paula mfowethu. Okokuqala nje ngizobingelela wonke umuntu olalele Ukhozi njengamanje ngokwenhlaka ngokwahlukahlukana, bese ngibingelela nina abasakazi nabaphathi besiteshi, ngibingelela ama Blue Nation ke ngokukhethekile. Ngifisa ukusho ukuthi ingqophamlando kingeviki ezayo sokuwumlala kanye, usungaphosa itshe lifike. Ngomhla ka6 kuApril ePeople's Park kuyobe konakele kakhulu, zibondiwe. Abaculi bakwaMaskandi ke noma abathandi bomculo sebeziqokele bona iline up yabo. Kuhleke lokhu ngoba kukhomba ukuthi uma sithuthuka, njengoba niye nisho nje ngolimi lesilungu lapho ukuthi sekuyi fourth industrial revolution, nakumaskandi siyabona manje ukuthi akusalokhu kuthuka abahleli bemicimbi kuthiwe ushiweleni ubani, ushiweleni ubani, sekuvele nje kuthiwa abantu abayiqokele bona, abantu abafisa ukuthi bebe ingxenye yomcimbi. Inhleke leyo nto leyo, kube bekuya ngami nje impela leso strategy, ngoba inkinga manje bayathukwa abahleli bemicimbi, baziqokeleka abantu abafuna bebe khona emcimbini. Ithula msindo le. Ithula msindo, akekho umuntu ozokhuluma. So ke ziyawushaya ke ngomhla ka6. Mina ke ngibizwe njenge guest artist, ngoba kuyaziwa ukuthi ngoJanuary ngamemezela ukuthi emncintiswaneni noma eyintweni zokuvota ngisazoye ngithi ukuthatha ikhefu kancane. Hayi ukuthi ngithatha ikhefu nomphelo, cha, kancane. Ngiyabuya. Hayi ngithatha ikhefu, cha, angirethayile. Ngifuna ukuthi ebebe ngakacoshi bethi ukucosha cosha kusavuleka ispace. Iwindi leli evulwe la. Uyabo, kuvuleka iwindi lapha bacosha cosha ngoba ngiyabuya, mangabuya futhi ngizobe sengidla fomuka ngidle silaza. So ke njoba ngama ke nje ke nangampela ithema eqhamuka iMother of All yazi iqinisekisa ukuthi cha, uKhuzani kakekho lapha kumncintiswano, uzoba i-guest artist, ngoba ngamemezela ukuthi cha, sengihlomule kakhulu ngane zakwethu nasekhaya, ngithi noma ngifike ekhaya inkomo ebhela isibaya nazo ngayiwina, uyabona nje yonke into mina ngawina, uyabo. Ingakho nje impela nalapho uKhuzini nje sengishaya unyaka kwaze kwamahladla amabili, uyabona, so umlando loyo abanye bengaze bethole lutho. Halala. Angathi ngiyangibeka nje lapho obondeni lapha la eduze kwabhodloza, ngoba umaskandi wokuqala ake nimshutheni la nawe sequle umaskandi wokuqala ukuhlukanisa unyaka kabili, so sengiyiqhawe elikadike kufikiso. So ke kuzobe ngikhona abantu ke eFoka Ngobe kuthiwa bathenga amathikithi. IBlue Nation yami ke yazi ke uma ngikhuphula ngempela ngithi ayikhuphuka amandla, zobe sikhona izokweseka iqhawe labo, so besikhona impela sizokweseka iqhawe lethu singama Blue Nation, uyabo. So ke abathenga amathikithi laphana ke lishibhile ke, liwu 100 rand nje laphana ko Spana nako Ticket Pro. Abahamba abantu bothenga amathikithi, ngimemeza wonke ama Blue Nation zonke ke indawo koMashu, koMlazi, ko Clermont, zonke nje indawo okonyulenz, ko Pine Town, zonke indawo ezisupporta indlamlenze, nakwezinye indawo kwi Quick KZN yonke kuze kwehle ngisho iGoli ne Eastern Cape ne Cape Town. Asambeni siyothi up Khuba up. Okay, kuyaziwa mfethu ukuthi uhlala uqhamuka nezinto ezithe kwehluka mangabe kuyimicimbi kaMaskandi. Mhlawumbe uyafisa nokuhlebela ukuthi yini abangayilindela lapha kwi Mother of All Maskandi Festival. Angifuni ukuyikhulumela eziko ngoba sekukaningi kwesikhathi ngiye ngihlebe izinto, ngibone into umuntu esenza into ethi ayicishe ifane, uyabona, njengoba ubona kwimpucuzo ngathi mangenyuka lapha bangena nabanye benyuka, yabo, kwase kwenyuka nje wonke umuntu, khona umuntu oputshuza izinto zami lapha, so sengizothula manje ngabe ngisasho ukuthi ngizoqhamuka nani emcimbini ngoba abantu bayangigawula manje, uyabo, sengicabangela wonke umuntu, uyabo, ngifuna mangiqhamuka nento nje bebona abantu, umuntu we obengekho uzobona emaphepheni, kodwa nje umuntu ngiyindoda ehlezi iqhamuka nezinto ezithize, niyakwazi nani lokho. Kuyezwakala mfowethu, sesiphethe nje elokugcina, abantu abafisa ukuya kule ntumezulu yomcimbi, mfowethu sitshela ngamathikithi ngoba iyona into ebaluleke kakhulu njengamanje esivala ngayo. Njengoba bese ngishilo ukuthi amathikithi ke lu 100 rand, kanti ke bengalandela lapha ne page le Mother of All. Kanye nalapha na ke kuKhuzani King Dlamlenze Mpungose ku Facebook nginakho ukufaka imininingwane, ikakhulukazi ke nalaba abadla izambane likaMpondo. Anganoma kusele kaMpondo namanje. Hayi, soze kwashintsha. Oh, kusele kaMpondo nje. Yeah. Oh, nabadla izambane kaMpondo bengalandela kwi Mother of All ku Facebook, belalele futhi uSikiya ngengoma noKhozi. Udayisa amatafula kwabadla izambane kaMpondo. Yes, udayisa amatafula. I think u15,000 kwabadla izambane kaMpondo. Oh, ushintshe loyo. Lapho ukwazi ukuba netafula lakho nje lineziphuzo zakho nezidlo zakho, nihlale nibe u10 nabantu bakho nabangani bakho. Niyiphuzele nje ngale kokuxaka umuntu. Abaphakameke ngoba kunomkhutshana omubi ke abavele beqhamuke sebewenza ke, uthothe beyofona ke ngolwesihlanu umcimbi sokusasa ke sokubhiduzela itafula lapha. Osinothi Ndlovu, Sinothi uyahlupha. Phelele. Awugatsheni. Nihlezi ngiqhamuka. Sheshisani bakithi. Ake Boni Ngubane, qhamukani bakwethu, qhamukani njengamatafula. Yebo. No simanga lapho udiyeza umfoka Mabaso lapha eMsinga. Cha bakithi sumani Maqhudu umfoka Gcaba. Unayo ngifonela ngo last minute. Angiyabona. Sondela impela manje. Kusemanje. Bethenga amatafula. Nami nje futhi bangakwazi ukuthi bengi WhatsApp bethi usixhumanise bo sengiyobe ngibadlulisela kunabo ongobe. Angiyabona. Bekwazi ukuthi bebancede. Ungobe lo we Mother of All Maskandi Festival. Ungobe lo we Mother of All. Hayi lo. Ungobe babili. Oh, ngibabili. Ake bebabili. Ithakazelo zangobe. Ubani ithakazelo zangobe? Angihlala ngibiza ngaso uma uthi Khathide nje usukungithakazela mina. Kanti igama lakho ubani? UnguKhathide. Oh, welcome. Kahle ekhaya bangibiza ngokhokho wami ngoba ukhokho kahle uKhathide. Awufune lika welcome. Hayi, welcome wani. Welcome wani. No, kulungile, siyabonga kakhulu basakazi ngethuba, siyajabula kakhulu. Engathi konke ngahamba kahle. Abantu abaphuthumeke siyababongela, siyayibona list ye top 30. Alright. Siyabonga kakhulu. Mfethu, siyabonga kakhulu. Hayi, number 1. Okay. Bings, siqale idolo ntombi sibuye nezinsizwa King Zoso nomsakazo ongadumile. Isukile. Umnyango wezemidlalo, ezobuciko namasiko KwaZulu-Natal ngaphansi kaNgqongqoshe Dr. Ntuthuko Mahlaba ngokubambisana nokazwelonke bakwethulela idili lobuciko obunhlobonhlobo i-Annual Multi-Genre Music Festival kusukela emsebenzini wezandla, izincwadi, izibiliboco nezilovela, imfashini nengqephu kanye nomculo iphekwa ngomhluzi wenye dadewethu kababa. Bheka njengoba sibophele umaskandi, i-gospel, hip hop, afro jazz, gqom, amapiano kanye no DJ abaningi. Ayitholane khona eMajuba TVET College eMadadeni eNewcastle ngomhla ka-30 no-31 March kuqalwa ngo-10 ekuseni kungenwa mahhala. Ha, uhulumeni wabantu uyaqhubeka nokusebenzisana nokuseka amaciko esizwe. Sisagubha iminyaka 30 sazuza inkululeko kuleli zwe. Ngakho-ke masithuthukise iKwaZulu-Natal ndawonye. Umsakazo Ukhozi FM lukwethulela #iphasika lokhozi FM. Beka indlebe emsakazweni kusukela ngolwesibili kuhlelo ulibo lokuqala nophindi P ngo3 kuya ku5 ekuseni, lapho sizobe sibheka uhambo lukaJesu ebheke esiphambanweni, kanti kujabula ujule no Lady D sizobheka amazwi ayisikhombisa, bese kuthi kwezamabandla noThokozani Mamkhize Ndlovu sizothola intshumayelo yokuvuka kaJesu Kristu ekufeni. Sobe sesivala eshilo noZanele Mbokazi ngendumiso enkulu sibonga uJesu Kristu owasifela. #iphasika lokhozi FM. Ukhozi FM luhamba phambili. Ilungelo lakho malingaphazamisi elomunye umuntu. Ukhozi FM luhamba phambili. Sisadlana imlala ke uKing Zoso kanye nomsakazo ongadumile. King Zoso, ubuya ngayiphi ingoma mfethu? Ngibonile egxoba lapha umsakazo ongadumile. Umsakazo impela uzamile Nkosi yami, ethi uyangizama bakithi. Yabona ke njengamanje angivele ngibheke phansi madoda emdletsheni madoda. Ngolanda ke madoda sikhuluma kakhulu ngento ekhulunywa ngawo kakhulu lesabe abayibizayo ngokuthi ke uTikTok. Ziningi ke izinto ezenzakalayo lapha ko TikTok. Ngithi ke ngibuyisa ke leya ngoma mina ke abathi ke amajita wonke umuntu amakhala ngayo umuntu wakhe. Onke amajita akhala ngayo. Bathi ngisho umjephula. Ngeke buye. Sangivele ngimhlulile vele dizimali. Ha. Igqoka elisha lithi amajita. Wonke amajita akhala ngayo umuntu wakho. Wonke amajita akhala ngayo umuntu wakho. Ayi wonke amajita akhala ngayo umuntu wakho. Yelele my dancer. Yelele my dancer. Yelele my dancer. Wonke amajita kalanga yejele lakho. Ndoda usedumile ko-TikTok. Wonke amajita kalanga yejele lakho. Ndoda usedumile ko-TikTok. Wonke ababhemba kalanga yomuntu wakho. Wonke ababhemba kalanga yomuntu wakho. Ngisho umtshekolo kalanga yomuntu wakho. Ngisho umtshekolo kalanga yomuntu wakho. Yelele my dancer, yelele my dancer, yelele my dancer, yelele my dancer. Ndodumba kusedumile ko-TikTok. Wonke ndalazila kalanga yelona. Ngisho umtshekolo kalanga yomuntu wakho. No, Sikhohle. Izwana all right. Ikhona top 20 emva kwale ngoma masesivala. Yizwana la. Ayu hayi. Ayi msakazi phephisa man mfana. Oh hey. Uhlale unandi njalo nje uthandekile. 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 Kumele ngibonge uthando lwakho ngempela nenhlonipho ngiyamukela. Ngiyalubonga uthando lwakho ngempela nenhlonipho ngiyamukela. Ngiyalubonga uthando lwakho ngempela nenhlonipho ngiyamukela. Ngiyalubonga uthando lwakho ngempela nenhlonipho ngiyamukela. Uhlale umnandi njalo nje uthandekile. Uhlale umnandi njalo nje uthandekile. Ujayiva zimhafe madoda phansi enquthu umfokamiso ofundisa ngafundile ushaka mnandi uthi hawu inhlonipho nokubekezela. Ingoma esivala ngayo lebikhetho lapha ke uKing Zoso. Siyayivala manje. Namhlanje i-top 20 isakazela emadadeni eNewcastle emajuba eTVET College Stadium. Sihambisana nomnyango wezamaciko namasiko esifundazweni saKwaZulu Natal uDokotela Ntuthuko Mahlaba. Kunomcimbi obizwa nge-Multi Genre Music Festival. Kuhlanganiswe ke abaculi abaqhamuka kuma genres ahlukahlukene. uSky Wonder, uGatsheni, uElvovo, kuzoba uBabe Sodumo, DJ Happy Girl, kuzoba uQhosha, kuzoba iGcokamelisha nabaningi nje abaculi. Sisakazela bukhoma ke nathi njengoKhozi FM Top 20. All right, mfethu. Ngibona umdonso manje. Siyavalelisa nangumdonso eqhamuka. Nangumdonso eqhamuka madoda. Nama results. Ah kodwa mdonso mhlawumbe nangu umuntu ongasondezela mhlawumbe amathishu esulwe. Maphalaba. Yeah. Kuhamba kanjani athi number present? Angincome nje kuhambe kahle. Insizwa zingene hayi ngiyakutshela ikhono ngibonela inye ikhono la. Yeah. Okay sizoqala ke ngolala isibili umsakazi ongadumile uthole 35%. Halala. Wathi uKing Zoso wathola 65%. Hayi ke. Bingelele sihambe lesodwa noKing Zoso. Hayi siyabongela ke umsakazi awuyibongele kuqala umsakazi. Ababongele thina mfowethu. Hayi umsakazi nangeqoqobele. Zoso manje King Zoso abonge kuqala. No ngoba vele kufanele uvume mangabe induku ikushayile. Umzala wami lo bengishilo kuphutha untshana ngathi ngiyamkhulisa. So usakhula ke namanje. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abangivotelile bafowethu. uNkulunkulu ngithanda ubusise kwande lapha enithathe khona. Awusabhocobele. Ngithanda isicebo. Cha, usazongikhuphula Jesu ngibe ngaphezulu. Asambe King Zoso. Nami nganza kwethu ngiyafisa kakhulu nje ukubonga kakhulu kuwo wonke abantu, vele mina bengazi ke vele. Ngize vele sengazi vele ukuthi ngizowina ngoba abantu ngeke, nabantu abaningi kakhulu bazalwane ngeke. Abangikhathe nevukane. Bangikhathe nomculi. Yabo kuba bangikhatheke mhlawumbe no Casper bengiyoza ukuthi cha bengizojuluka ke nami ke impela. Ngeke. Lengane kahle kahle. ODBs mashaye bobabili. Mashaye. Abantu bakuthola kanjani inkundla zokuxhumana? Sesivala nje. Mangabe ke ungifuna lapha ku Facebook MC Msakazo Ongadumile, ngicela abantu bengifollowe na ku TikTok MC Msakazo Ongadumile, ku Instagram @MC Msakazo Ongadumile, zonke inkundla zokuxhumana uyangithola kuzona. Ngiyacela abantu bengifollowe ngizofollow back. King Zoso. Alright, ku Facebook King Zoso_SA, kanti ke ku YouTube King Zoso TV, lapha ke ku YouTube, ku TikTok King Zoso News. Nganza kwethu ngiyabonga nje kakhulu. Dankie bafethu. Dawings, asambe ngani yewethu. Na kanjani ngomgqibelo zayo ngesabatha elizayo sobe siqala ngempela inyanga entsha enyakeni omusha, sithi sigiya ngengoma, beka indlebe nje ube nathi njalo. Sikuthandani, sisahamba ke njengamanje saphela lapha eNkandla, sinozimdola. Siya lapha eNkandla Stadium sobe sikhona noma kanjani. Sale kahle, ngizobona ngomsombuluko ngehora lesithathu.